4 November, mhla wesine kaNovemba, ndifuna ukukhumbuza abantu besithembu asivoteli ipati. Ipati ayiyo le yenza i-service delivery, ngabantu mos. Masiyeke ulantika ke ublackmailwa ngepati. 4 kaNovemba asivoteli pati, sivotela abantu abazosiphathela utshintsho ekuhlaleni. And ingxaki yethu aba bantu basiblackmaila bona ngombutho. Bathi hayi votela ukhongoloza, hayi votela i-EFF, votela intontoni, votela intontoni, votela i-PAC. Siblackmailwa ngemibutho ngenxa yoba sine-history yemibutho. But imibutho ayiyo that is bringing service delivery. Imibutho ayiyo exeshayo apha ekuhlaleni. Njengoba besingaqeshwa imibutho. Imibutho ayiyo eyenza zonke ezi corruption, ayiyo engena kwezi tender, ayiyo exesha izizalwana zayo, ayiyo mibutho, ngabantu. So masinga-blacklistwa or singa-blackmailwa ngemibutho. Kuthiwa athi umntu if awuvotelanga mna, awuvotelanga i-ANC, awuvotelanga i-EFF, awuvotelanga i-PAC. Now I think imibutho inento yoba nayo ibe careful. Nisinike abantu sakhalaza, anakwazi batshintsha ngenxa yoba nidifenda imibutho yenu. And aba bantu sabe sikhalaza kuni, there are a lot of i-protest ebeziye City Hall, nibe imbutho niqonda uba noyika i-by-elections. So to avoid ezi zinto besizikhalazela ke ngoku, I think imibutho they need to give us abantu abarayithi. And bakhumbule imibutho ikhumbule uba asizovotela mibutho, sivotela aba bantu barayithi. So if umuntu orayithi usuka kwi-ANC will vote for umuntu orayithi. If umuntu orayithi esicingayo ubune-capacity usuka kwi-EFF will vote for umuntu orayithi. If umuntu orayithi usuka kwi-PAC will vote for umuntu orayithi. If usuka kwi-AZAP or UDM or usuka kwi-Action SA, usuka kwi-DA will vote for umuntu orayithi one-capacity. So imibutho need to monitor the process and give us abantu abarayithi, so that at the end of the day kungathiwa sibetray imibutho. Because nisinika abantu abangana-capacity, emveni koko nikhalazela uba umbutho siwubetrayile. And imbutho awusiqesheli bantu apha ekuhlaleni, and umbutho awusenzeli into apha ekuhlaleni, really. As long as nisinika abantu abarongo, then there will be no service delivery. As long as nisinika abantu abarongo, there will be abantu abaqeshe oojomi babo. As long as nisinika abantu abarongo, there will be leadership engakwazi udifferentiate between umhlali plus kunye nevolontiya lombutho wakhe. Imisebenzi yabahlali iyodwa. Eyamavolontiya ndiyazi uba injani ke yona, mhlawumbi ndicinga kuthiwa amavolontiya mos walo mbutho. But xa kuthiwa kwi-service delivery kukho into efuneka inengqesho yalapha yokuhlala esuka kamasipala, yinto yabahlali bebonke. If uzosinika uceba ke ngoku yena ozocinga uba yonke into yeyamavolontiya, then you are wrong. Akazoqesha abanye abantu bemibutho. For uba ukuze ukuqeshwa apha kwimisebenzi yalapha ewadini, funeka uhambe uyohlala e-rent office, ube livolontiya, umane uvuma noba kuvunyiswe. Noba into ayivume funeka uvume wena. So ndicebisa ii-regions, ii-province no-national bayimonitharishe indaba yabantu abazosinika bona or abazobavumela. Because yonke into iyamanipuleyitha siyayazi mos, nani niyayazi. Umntu orayithi iyakwazi ubekwa ecaleni ngenxa yoba kufuneka ucomrade kaComrade or i-faction ethile funeka ifumene le position. Ibe lo mntu sinikwa ile faction
engengomuntu onayo icapacity. Umuntu onecapacity ngulo waxa ukwi-faction erongo. So as a word of advice, ingcebiso nje, umbutho if uzosiphathela umntu makasiphathele umntu onecapacity. Kwezi elections zengafo sifuna uthetha ngecapacity. Anisiya kusiblacklister nithi hayi if icapacity ikwi-DA will vote for icapacity. If icapacity kwi-EFF will vote for icapacity. If icapacity kwi-ANC will vote for icapacity. Sifuna abantu abanecapacity. Kudala sivotela for imibutho and there's nothing eyenzekileyo. Icapacity kubantu abadala yilela sesasakhono sokwazi uphatha, esasakhono sokwazi ubacingela abantu, esasakhono soyazi uba ifemeli ethile iyayinida ilantika i-food parcel. Leadership efuna uba kwi-tenders, leadership efuna uba yonke into engenayo ewadini ingene kuyo, abo bantu ixesha labo liphelile guys. And we've been complaining singono-business. Kweli cala le-business ke sithi sifuna abantu abanecapacity. Uceba ozothi lena yeyabahlali, lena yeyonobhizinesi, lena yeyepolitiki, akwazi ukwahlula between ezo nto ezo. Angafuni uba kuzo zonke. Xa kuye khona yebhizinesi nayo ukhona, ufuna ufake yakhe into, ufuna ufake yakhe ikhampani, ufuna abantwana bakhe babe nekhampani. Xa kukho ecawa nayo ufuna ungena kwezaa nto zee-NPOs, ufuna ufake iifemeli zakhe, ufuna ufake iitshomi zakhe, ufuna ufana abantwana bakhe. We need abantu abanecapacity, abantu abanazo iintloni. You cannot have abantwana bakho baphangele bonke kukho abantwana izindlu ezingenayo kwayinto, abantwana abanento abazisa ilanti isonka etafileni. Sinida i-leadership ekwaziyo ucinga, sinida i-leadership e-creative, sinida i-leadership e-capacity. 4 November ningasiblame and we'll keep on posting ezinto ezi. We want i-capacity nge-4 kaNovemba. If umbutho wakho uzosinika umuntu ongena-capacity ngenxa ebengocomrade, ngenxa ebecula kakhulu, ngenxa ebekwi-faction ethile, ningasiblame. Enkosi.